For today's video, mga kasangkay, andito kami sa lugar kung saan wala kayo. Ano, di pa kamo na, ay, baga pag-expect ka napakabisita kamo, mga uday, kaya magtatrabaho kamo gada ha katuyo na la nga baga nagkurakada kamo dida nga barangay. So, hiyukat ha iyo, magtatrabaho kamo, kay diri kamo dida espesyal nga bisita. Kaya amo it iyo baga buhaton, hayukat ha iyo, sige, hilhila ito. Kay makuri man liwat hin magkinita ka la trabaho. Mapaya gud niyo pagtrabaho, kabay da niyo mga dadara. Bes naman la gutiay kay makuri hin baga maginigdaon kamo ngada hit nga balay kay diri kamo taga dida, ngan diri kamo it tag-iya hit nga balay, kaya magtatrabaho gud kamo, mga uday. Makisi-kisi pa ngani kamo niyan ngan makikisayaw kamo, kaya bisan ano't baho hito niyan, hugasi na la, kay maupay na la iton may niyo bitbiton pag-uli. Kay kon nanmuroko kamo ha iyo, di pa naturog it iyo baga mahahaagom yana, kay nagkalakat man kamo, nagpinanlayas pa kamo, kon ngain it iyo plano, kaya pag-antos kon ano it iyo bubuhaton ngada. Kaya lang ka man maghinigdaon la, kay damo trabahoan. Sulit an mga lakat kay nakatrabaho. Bye-bye. Thanks for watching. God bless us all.